Wann en Rieseprojekt wie dei vun der neuer intermodaler Plattform zu Beetebuch-Stiedling op enger Fläch vun 32 Hektar ëmsetzt, hi staat, dat se op die eng oder aner Manéier an dëm Welt agreift. Fir diesen Angriff zu minimiseieren, gouf en ganz Ritsch vu Kompensationsmesure getroffen. Trenaturéieren vun der Diedlinger Bach, die bis virum Chantier nach Queech durch den neue Site vun der intermodaler Plattform gelaf wie, als de Hauptmesure kompensatoire. Op enger Längt vun iwwer engem Kilometer gëtt Bach vun ihrem allen kanalisierte Betonsbett an en neit natierlecht Flossbett ëmgeleet. Fir das Wasser vun der Bach sei Weg ka fannen, hunn ënner der A13 misse voluminéisréier verloecht ginn. 2 Réier mat enger Längt vun 109 Meter an engem Durchmeesser vun 2,5 Meter goufen am Bodem ënner der Autobahn verloecht. Och ënner de Gleiser vun der Zugstreck goufen 2 Réier mat enger Längt vun iwwer 50 Meter verloecht. Dank ausgefeilter Technik konnten dis Mesuren oni d'Sperren vun de betroffene Resoe geschéien. Durch ein hydraulisches System ginn Träger mat engem Druck vun e pur 100 Bar ënner d'Autobahn an ënner Gleis gedrickt. Fir Drehwasser richtig aufzuleden, goufen durch das System installiert. D'Wasser gëtt a Réier op enger Längt vun insgesamt 12 km an engem Durchmeesser vun 1,2 Meter gesammelt. Insgesamt kann an dese Réier also de Kontinu vu 7 olympische Schwämme gesammelt ginn. D'Wasser lief dafir deich durch ein opens Kontrollbecken, fir dass eventuell Pollutionen direkt können entdeckt gin, eieret dann an Diedlinger Bach gespeist gëtt. Eiert Bach kont ëmgeleet gin, huet afir deicht missende Fischbestand ëmgesiedelt gin. Net manner wie 1000 Fisch vun 10 verschieden Zuchten goufen mat speziellen Angele gefangen. E lichte Strom vu 5 Volt lähmt Fisch kurzzeitig, ohne sie dabei zu verletzen. Enkeier angefangen können sie kurz danach schon am frisch renaturierte Flussbett schwammen. Vierderund muss allerdings nach dem Fluss umgelegt gehen, an dem es den alle Verlauf am Boden zugeschott wird.